ditaruh yo seingan maka pamimikiran nanggena tantani yambu nalawan tamiyata daun o karo dende gereng araget ada apa gering na ai di dewai rokas na miya katoma anakku sadaku tantu karunden ka orumiyon anakku nasaken ni duenian ami arasay maamikil sa oyagen sa ginawan kang kanggiyan si maarigan na aya katao kurun na kambu akan minggereng na ketata para nuntang o kapang ginawa itay na antab sekamay tuman aba aku dendalinan aipelilang kiailadan sa dirong kapambulungan na o gigirawa kembong aya kang gering kang o salakaw lulut kang na di pemampekadaan ka anak ko masasawang na baku panaguntapan kaayanan na ukuron nakagimiya atuman asopia kang gerintang inilalan na arasay kabaku budak kalaban kainila bilawang po kaini sekeri paes aginawang kamaregen na aya orianian na piya kambuku ukang surong beuladen akan na pikira kaliyamin na berubarakupan na dari kapan nan na sekadin sosinganin api agayola angku din ka ini karasayakan na ayaw riyani yan na piya kambuko ka so ginawa ko ara say nanay no den maregen na pesen na ang kuwarekan ang
kang ribon ako naubag kapekatoon. Alaw ang pansaladin ko amanisan na di isa kain naubang kapamikiran. So kiyang ginawa itang tadi ku rekairila kainu aku den lalong kasabepan salah dekang alialong ako niyan sa isa kataw na betul narasaya ko maaregen kasambepan salah deka na ay dedawai rokas. O saya tabuta mani kasalam rekano tanan alang wakalulutan